Pas in bo moman, san tro konplikasion. Lo rom avèk Nazèr, zot la rant dan la mèr. Ti Pil avèk Ti Bil, parti rod la boison. Lé troi dalon la kour, nou la désann la mèr. Nou pas in bo moman, san tro konplikasion. Lo rom avèk Nazèr, zot la rant dan la mèr. Ti Pil avèk Ti Bil, parti rod la boison. Amizé, amizé, lanbians lé bon. Amizé, amizé, lanbians fé kaoté. Amizé, amizé, lanbians lé bon. Amizé, amizé, lanbians fé kaoté. Patrick Lartin. Patrick Lartin, sé in artis. Dan lé gro, Saint-Paul, ouais, a Corbeil, dan lé gro. Moin, té artis, avan mèm, moin té fé variété. Apré, moin mèt amoin an konpozision, é koméla, mi fé la konpozision séga, maloya, slow, reggae, sa fé, koman sa, plizièr ritm. Sa i pas dan mon tèt, mi fé, mi vien dan mon studio, mi travay mon mizik, koi. Nou la antandi pou, kan ou la arivé la, sé in morso nou koné déza in pé sa. Dalon la kour, sé bann kamarad, nou désann la mèr avèk. Bin, in ti fèt avèk, koi, in ti lanbians la kour. Voilà, é kosa i ariv dan sé zistoir-la ? Ladan, apré, koman sa, si la plaz anba, nou la fé, nou amiz, konm di banna. Donk, i amiz, é ou rakont, amiz, morso i parl, épi sé lamizman. Mi vé dir, ou na demoun, zot va rotrouv azot ladan, kan i sa la mèr, i sa piknik, é fé lanbians. Ouais, ouais. Kisa ou pans an partikilié kan ou shant sa ? Mé la, bout di fon, sé, mi parl si tout demoun i fé lanbians, nou la pans in pé plis koté mizisien, épi koté moin mèm. Ouais. Lanbians é lanbians rényoné, lanbians kréol. Lanbians rényoné, lanbians, sé lafèr. Tou lé week-end, konm di banna. Ouais, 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 ouais. Sa la shanj in pé avèk zistoir préfé, i blok anou la kaz. Ah, ouais, moin. Mé koi fèr, oblizé. Déza sorti mèm la mèr, nou gingn parlé, zoué in pé. Dabitid, nou amenn nout djembé, nout kayanm, nout gitar, nou sa bor la mèr, nou asiz. Ah, sa la kas anou, sa. Na 2 zan pankor zoué la mizik, si. Anfin, zoué in ti pé dan in bar, koman. Ah, mésyé Corbeil, zot sé la pou rien pou fé, zot i vien shé Bar Bèl-Bèl a koté, va fé amiz zot bous, na manzé, a boir, na tout, na la mizik, le week-end. Vien shé Bèl-Bèl a Corbeil. Ah oui, in klian fidèl, i shanj pa, in bon ti klian fidèl, i vien pran in ti dodo trankil, pou rafréshi in ti pé. Mé toujour, i fo dir boir, mé avèk modérasion. Avèk modérasion, hein. Sé pou sa i amenn amoin. L'alcool est dangereux pour la santé. Voilà, sé pou sa i amenn amoin, moin. Apré, i vann pa ke de lalkol, néna osi in sandwich, in ti kebab, lord, ti barkèt frit, in ti landroi pou asiz. Mé la, pou linstan, avèk le pas sanitèr, in ti pé konpliké, donk la pa in tab pou linstan. Mé sinon, sa, konm sa, ti voi, in ti landroi, in ti épisri. Nou na in pé de tout, le ji, le ti truk premièr nésésité. Pou fé sa, i fé marsh in ti pé le kartié, koi. La, sa i fé lanbians. Aprési, la, voilà, Corbeil. Ou fé parti d'in group osi, ou ? Oui, nou na in group, bann kouzin, pa tro loin la kaz la mèm. É banna i fé rienk variété, na shantèr, vélé, ali i fé konpozision osi. Ouais. É mèm sa, laba, mi shant dé troi bann morso, moin osi. Mé sa, nou va rovoir in ot kou. La, ou va parl amoin plito de sak ou lé antrin fé aktièlman. Ah ouais. Donk, out bann konpozision. Oui, la, an se moman, moin lé antrin travay mon bann konpozision. Moin néna in morso, in kalin, é Amenn amoin. Anfin, moin néna dé séga. Mi parl si in vié gramoun, la pran la rotrèt, Joseph. Anfin, le boug lé an rotrèt, moin la fé in morso si li. Pou konpozé, kosa ou sèrv konm instriman, alor ? Mi voi ou néna in ta zinstriman otour de ou, la. Ah ouais. Bin, pou moin konpozé, moin néna in ot gitar laba, mi travay, mi mèt mon kayé, mi asiz si mon tab, mi mèt mon kayé dovan moin, mon kréyon, mi pran mon gitar. É la, mi travay le morso, le ritm, é mi mèt la not dési. Alé pa mèt la doz. Joseph pa ni pa ankor. Té na ankor le tan. La vi lé dovan, pli dovan, ta wa sera méyèr. Néna mon kamarad Joseph, li abit dan la Ranvèz. Li na son ti fanm Zinèt. Le week-end, li èm pa son sharèt. Moin néna mon kamarad Joseph, li abit pou pa la mor, pran bien le soin ton kor, alé pa mèt la doz. Joseph, panik pa ankor, pa lèr pou pa la mor, an profit, lé ankor tan, alé pa rès ladan. Mon kamarad Joseph. É mi oi ou néna klavié, ou néna batri, ou néna bann pèrkision, épi osi ou néna lordinatèr. Ah ouais, moin néna mon lordi, moin néna mon klavié, moin néna tout matérièl, moin la investi moin mèm, in. Ouais, donk sé out, moin gingn fé mon makèt, tousa, pou déklar la SACEM. Voilà, out studio pèrso. É kosa i fé, la SACEM i marsh bien pou ou ? Oh, la, na in moman, dopi son direktèr la, mé la, nou la zamé gingn in fran. Ah bon ? Moun i kroi ou déklar la SACEM, gingn lo fri, gingn pa bien. Donk, mé sa, i fo zoué plizièr konsèr pou gingn, ou la, koi, si ou gingn 200 éro. Bon, é ou gingn fé ékout amoin in ti pé, ou gingn fé ékout amoin in ti pé out, sak ou lé antrin fé la, kom konpozision la ? É la, i fo mi mèt lordi. Mé ou krak pa lozisièl. Ah, non, mé koné pa sa, moin. Sa gars-la, la fé rant sa dedan pou moin. Lozisièl, konpran ? Di amoin komisèr, épi li ba an Frans. Ah, donk li la fil aou la lisans. Bin, li la fil amoin la fé isi. Pété dimansh, nou rant dan la kaz. Pété dimansh, moin la rouv mon baro, moin la rant dan la kuizine, moin la trouv marmit té vid, la rouv dan mon salon, moin la vi mon linz pa fouyé. Moin la rod Valentine, li té fini avèk son valiz. Valentine, Valentine, Valentine. Dan la fèt tout té shéri, zordi ti fé ton valiz, in zour ti rovien pi. Valentine, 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 zordi ti kit amoin, ti fé ton valiz, in zour ti rovien pi. Ou lavé ékri sa pou la Sin-Valantin. Pou la Sin-Valantin, ouais. Ki vien pasé. Si Valentine. Si Valentine, kom Valentine. Enfin, prénom, moin la invanté, sé Valentine, sé Sin-Valantin, Sin-Valantin. É kom Valentine la parti, donk, di kou, na la plas pou in ot Valentine, alor. Ouais, in ot Valentine, sé in zour si i arvien. Ah, ou vé le mèm i arvien oubien ou vé in ot ? Oui, anfin, mi vé dir, la, pou linstan, soi in ot oubien le mèm, défoi, banna i arvien, sa. Donk, ou anvoy in mésaz, ou la, alor ? Oui, mi anvoy in mésaz pou bann gars, la, tantine Sin-Valantin, la, ki té zot, é koman isi, mi fé parti dedan. Dan le tèks, mi fé tousa. Bon, on se dit au revoir, la proshèn foi, ou va rovnir, moin na dé nouvo morso, ma prézant aou, é le piblik va dékouvèr pli tar. Avèk le tan, le tan mi prépar, le tan mèt CD, fé lanrozistroman. Mé disi, kan lafèr sera pré, OK, Patrick. Zot va konèt. OK, Patrick. Bin, ni artrouv alor. Lé bon, nou artrouv, François. Alé, bye. Yes, I.